Кулун тутар муус устар ыйдарга бүтүн Россия үрдүнэн эдэр ыччат уонна сааһын ситэ илик оҕолор диэн улахан операция маҥнайгы түһүмэҕэ барар. Месячник чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥаластааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччилэрин кытта үгэскэ кубулуйбут акцияны ыыттылар. Сиһилии Наталья Лебедева сюжетыгар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун сиринэн-уотунан икки федеральнай, биир республиканскай суолталаах суоллар ааһаллар. Саамай элбэх нэһилиэнньэлээх Майа сэлиэнньэтин киин суолунан үгүс элбэх массыына түүннэри-күнүстэри айанныыр. Ааспыт сылга 12 оҕо эчэйиилээх суол быһылаана бэлиэтэммитэ, онтон быйылгы дьылга үс оҕо эчэйиитэ таҕыста. Бары суол хамсааһынын кыттыылаахтара суолга куттал суох буолуутун тутуһаллара тыын боппуруос. Билигин оҕо эрэммэтиттэн тахсар эчэйиилэр бу оҕо суолга сүүрэн тахсара массыынаттан сэрэммэккэ сэрэммэтиттэн буолар. Билигин буоллаҕына бу туох киирдэ мопед туга киирбитэ хаҥа быраабылаҕа киирдэ. Ити 16 сааһыскыттан оҕо мопед ыытарыгар ым категорияны туттаран баран праватыгар ым категориялаах правалаах буоллаҕына биирдэ ыытара туохтанна окуоҥҥа киирдэ. Биллэрин курдук, үксүн оҕо эчэйиитэ төрөппүт буруйуттан тахсар. Чуолаан массыыналарыгар оҕо аналлаах тутар курдара суоҕуттан буолар. Аныгы кэм ирдэбилинэн, аҥардас оҕо суолга төрөппүт көрүүтэ суох оонньуу тахсар түбэлтэтигэр төрөппүт миэрэҕэ тардыллыан сөп. Үһүс, төрдүс төгүлүн бэрээдэк кэһиитигэр төрөппүт кыдыын учуотугар ылыллан уонна административнай буруйга тардыллан, киниэхэ штраф ууруллар. Маныаха төрөппүт быраабыттан быһыллыыга диэри миэрэ ылыллыан сөп. Ааспыт нэдиэлэ эмиэ бу курдук көрсө аҕыйах этибит, онно аҕыс этибит, икки массыына олорон, икки массыына иһэр олорон мае иһинэн туох бэликтээх оҕолорго көрдүү сатаабатахпыт. Сокуон ирдэбилэ сыл аайы кытаатан иһэрэ суолга куттал суох буолуутугар туһуланара саарбахтаммат. Саҥа уларыйыынан административнай буруйга тардыллыбыт киһи 30 тыһыынча солкуобайга тиийэ штрафтаныан сөп. Наталья Лебедева, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.